Mir hunn eis gefrot, wéi d'Liewe vun engem professionelle Basketspiller ausgesäit. Dofir hu mer de Ben Kovacs gefrot, ob hien eis e klengen Abléck kinnt ginn. Fir d'éischt hu mär de Ben op säin Training begleet an hunn him dono e puer Froe gestallt. Moien, mäin Numm ass Ben Kovac, ech si Member bei der Lëtzebuerger Arméi, do sinn ech Sportszaldot an ech spille säit 2020 professionell Basket. Ech hu bei den Helder Suns an Holland ugefaangen a lo spillen ech bei Patrioti Levice an der Slowakei. Vue que dass de Ben am Ausland spillt, seet hien eis wéi dat ofleeft wann d'Nationalekipp rifft. Deemno wéi wann Matcher gespillt gi mat der Lëtzebuerger Nationalekipp, ass och normalerweis international eng Paus, dass d'Spiller d'Geleegenheet hunn, kënnen bei d'Nationalekippe spillen ze goen. Dat heescht, ech hunn och elo momentan d'Geleegenheet zu Lëtzebuerg ze sinn, wou mär och elo e Match spillen a mär eis och momentan drop virbereeden. Dat ass och de Grond, firwat ech zu Lëtzebuerg sinn. Soss ass am Fong gëtt et kee Grond, dass ech in season, also während der Saison kann op Lëtzebuerg kommen. Dozou zielt hien eis nach, wéi laang en dann ëmmer am Land ass. Mäin Openthalt a Lëtzebuerg ass ëmmer ganz kuerz, wa mer mat der Nationalekipp spillen. Also meeschtens ëmmer just fir een oder zwee Deeg. Ech sinn zum Beispill gëschter réischt ukomm a mir hunn haut en Training a moar hu mer scho rëm de Match an dann fléien ech de Sonnde rëm zréck. Dat heescht ech sinn ëmmer ganz ganz kuerz zu Lëtzebuerg an jo, dat ass natierlech schued, mee dat ass den Dram deen ech liewen, also mäin Dram deen ech mer ëmmer säit klengem u virgeholl hunn, deen ech dreemen an Dat mécht mer och Spaass. Dobäi huet de Ben eis gezielt, wéi laang hien da scho bei der Nationalekipp dobäi ass a wéi d'Atmosphär sou ass. Meng éischt Nominatioun krut ech bei der Lëtzebuerger Nationalekipp 2017. Do hat ech 17 Joer a elo si mer am Joer 2023 an ech si glécklecherweis nach ëmmer derbäi. Ech mengen et ass eng cool, ass eng cool Saach, et ass eng cool Competitioun. Mir spillen ëmmer engem héijen Niveau. Et ginn déi bescht Spiller aus dem Land ëmmer ausgewielt. Dat heescht den Niveau ass ass zimmlech héich. D'Ambiance ass ëmmer super an der Ekipp an ech sinn ëmmer ganz frou derbäi ze sinn. Wat ass dann den Ënnerscheed tëscht engem normale Club an der Nationalekipp? Den Ënnerscheed zwëschen Club an der Nationalekipp, wéi d'Wuert scho seet, Nationalekipp, do sinn all d'Spiller déi Lëtzebuerger sinn. Dat sinn, egal wou mär dann an deem Moment spillen, komme mär ëmmer zu deem Zäitpunkt zesummen a mir spillen just alleguer Lëtzebuerger beieneen. An engem Club ass dat anescht. A mengem Club zum Beispill si mer 6 Auslänner. Ech zielen deemno wéi och als Slowak, well ech double Nationalitéit hunn. Mee do sinn och ëmmer, voilà, an de Club sinn eben halt verschidden verschidden Nationalitéiten. Ech mengen, mir hunn Amerikaner, Bosnier, Slowenen, Tschech. Dat heescht, mir sinn zimmlech international do. Dat ass wierklech den Ënnerscheed. Mee wat cool ass, ass, datt mer wierklech déi déi Lëtzebuerger Mentalitéit beieneen hunn. Mir sinn alleguer Kolleegen, mir kennen eis säit wierklech säit Joren an dat ass, ech fannen, vill méi familiär bei der Nationalekipp ze si wéi am Club. Schlussendlech hu mär eis gefrot, ob hien dann och ausserhalb vum Terrain vill erkannt gëtt. Jo, also et ass mer scho virkomm. Meeschtens ass et ëmmer awer Ech wëll soe Kanner, déi e bësse méi jonk sinn, déi am Basket sinn oder déi Basket e bësse méi verfollegen, déi sinn dann ëmmer frou. Fir si ass dat e bëssen eppes Spezielles. Fir mech fannen ech dat, ech, mech beréiert dat ëmmer perséinlech ganz vill. Mécht mech och frou ze gesinn, dass, voilà, dass ech aner Leit ka frou maachen oder stolz maachen oder deemno wéi verschidde Leit hir Virbild sinn. Mee voilà, dass, ech wëll elo net soen, dass ech iwwerall, dass ech net kann akafe goen, dass d'Leit mech iwwerall erkennen, dat ass elo net de Fall. Mee et ass awer schonn, dass. Dass een oft no engem Interview gefrot gëtt oder no engem Autogramm a sou weider, mee ech hunn dat awer gären. An der Stad wou ech spillen, Levice, ass eng ganz kleng Stad, do si just 33.000 Awunner. Do ass schonn e bësse méi, dass iwwerall wou mär higinn, net nëmmen ech, mee och eis Ekipp, well et ass eng Basketstad, mir hunn op all Match ongeféier 1.000 bis, jo, kann ee soen environ 1.000 Leit um Match an déi. Wann s de iergendwou schonn eppes iesse gees oder eppes drénke gees, an da sinn awer scho Leit, déi dir eng Kéier wénken oder froen, ob se kënnen eng Foto mat der maachen, ënnerschreiwen. Dat ass elo hei éischter net esou de Fall zu Lëtzebuerg. Dat ass elo éischter, wann ech elo bei der Nationalekipp sinn a mam Lëtzebuerger Trikot ronderëm lafen an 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 der Coque de Match spillen, wou mer och grad selwer sinn, dann ass éischter de Fall, dass ech, dass Leit mech erëmerkennen a wëllen eng Foto maachen. Mee jo, ech sinn, wéi gesot, zu Esch grouss ginn an do bei der Escher Sportshal erkenne mech och déi meescht Leit. Mee ech mengen, ausserhalb vun do an der Coque sinn ech zimmlech onbekannt zu Lëtzebuerg. Fir ofzeschléisse sinn hei e puer Andréck vum Match géint Nanzeg.